mnie kołaczy. Nie mówiłem. Trzeba tu wysłać do lekarza. Co tu się stało? Najwidoczniej coś ciężkiego spadło na głowę. Jak na największego, całkiem nieźle się trzymasz. Takie jest życie, stary. Dlaczego on nie wybrał mnie? Zastanówmy się nad tym. Połapszy ćwiczył, ciężko pracował, bo jest lepszy. On wie, że jestem gorszy. Nawet nie spróbowałem. Zdaje się, że znalazła się odpowiedź. To na pewno jedno wielkie nieporozumienie. Zobaczycie, za chwileczkę Roger wejdzie tu na górę i powie, że to był tylko szef. Ola, oglądasz, czy mam wyłączyć już?